pilek nggak reda-reda, apakah virusnya kebal pil dari dokter? Jangan buru-buru nyalahin pil dari dokter. Tapi pil dari dokter umumnya emang cuma berfungsi untuk meredakan gejala seperti demam, hidung meler, atau batuk. Nah, sisanya tugas tubuh kita untuk melawan virus dalam tubuh. Caranya gimana? Caranya tingkatkan imun tubuh, istirahat yang cukup, dan makan makanan bergizi. Tambah minum vitamin kalau perlu. Kalau pengen cara yang lebih alami tanpa pil, bisa banget minum madu. Kebetulan ada madu yang diracik khusus untuk bantu redakan batuk, demam, bahkan amandel, yaitu minum madu Flybe. Flybe bisa diminum si kecil ataupun orang dewasa, terjamin aman BPOM dan lebih alami. Belinya di sini ya.